Jotono no hor kaham hain hai lamsogo ani o YouTube channel o. Tini jora maya wngwi dugan rok khaima tongmani bagwi jora maya horon ma khaisinai. Haiphano norokni bagwi tei kaisa ang video tubui tongo tabuk. Naidi norok paiyasak video kisa logwi phano mano. Tini norokni bwskango chwng hain hai songwi chai phunukphinai. Abo wngkha borai kwran, tak borai manthokya ni jora, borai kwran achar. Abono songwi bahai khe song, bahai khe abo process, abo chwng nokno phunukgano, logi tongdi. Khwna chwng abo borai achar songwi chawi norokno phunuknai, bahai khe borai achar songwi cha. Chwng abono tini horsa twi chomwi tonwi chwng khwna songwi phunuknai norokno. Aswk. Tabuk chwng o jagao chwng moso nanai pas soi satta. Hwnkhe chwng o boraino miya chomwi, miya horo chomkha. Hwnkhe chwng tini salo songna hwnmani ang jora manliya, songwi chai phunukna hwnmani. Abo o boraino puila chomkha hwnkhe olo norom norom wng thango thangkho. Norom norom wngkha hwnkhe obono chwng song tongnani bagwi haikhe sichigwi rwta, sichigwi bwchwlwi phunugwi rwo. Khe bono songnani hwnkhe moso nango, khe tei kaisa khe abo jira kosom jat, thok nangnai, chini. Obo hai khe bini songnai hwnkhe tei kaisa hwnkhe som nango. Obo hai khe chini o borai achar kwran songwi chamani no chwng norokno phunuknai. Belai kheno tubu thoknai. Tangwi hwnkhe borai tabuk manthokya ni jorao. Chwng jephuru manthok aphuru phwranwi narwkmani naidi, obo hai khe thas thas khe rwo. Koi mung khe ek, dui, tin, char, pas. Pasta mung nango o jaga. Pas mung, pas pot, pot no mung ya pas pot khe kele jira hwno, bono khe chwng khe jira kosom jat bo hwno. Obo hai khe chwng tini nai tongdi norok, chwng obo hai khe khlaiwi songwi chai phunuknai. Naisikdi, norok chana da muchung. Ang khe chanani muchung tongkha. Agi, agi semano 2 bosor hai rok wngkha na obo ma chaya. Khe tabuk chwng tei waisa tini chalai phinai 2022. Prai 2015, 16, 17 hai rok wngna chamani. Khe chwng tini chalai phinai tei waisa songwi. Borok bo kothok jak se omo. Borok ekdom kothok jak. Chwng ang girja o pai tu phaimani se o bag thaisa 100 taka khe. Naidi colour san se belai kheno naithok wng tongo. Pink colour da hwnai na obo hwnna sana wngliya tamjani colour obo. Ekdom thas. Bwchwlwi. Chwng beng oro tonwi tonwi. Songnani belai kheno kothin, kolmang ma tongnai je bini je a bwtwi phaiyajak be bini a kepekjak khe kolwi ma tongnai. Songphuru o nokno tei phunuknai naidi. Chwng tini gas o songya, chini thapa o songwi phunuknai chwng. Joi kheno songnai chwng tini kolom twi ma koknai. Tangwi hwnkhe kolom mani jora. Naidi chwng khlai baikha, obo khe chwng thas khe chwng kaisa kaisa khe bebakno swkak baikha. Chwng obono tabuk songnani bwkhak thanai. Hwnkhe chwng o mosono puila ma hulnai. Hulmarok kaham khe ma hulnai, bahai khe chwng songnai. Chwng phai sok paikha, abo ganti o naidi, chini ganti. Chwng o jaga thapa o song phunuknai, chwng tabuk moso hulna bwkhak thangnai. Eko moso hulnai, khe moso. Chwng bono song kisa jarwi hulnai. Khe chwng tabuk oro moso bai risumno chwng hulnai, kwchak khe hulnai, tangwi khe taste wngnani nang bwla. Aro tasty barinai ta, obo rwkha khe tasty barinai. Chwng obono tabuk kwchak kuphulnai. Norok mixture rok phano tongkhe mixture rok phano phuldi. Phulnai current kisa thangwi andro gundra wng thangkha do bayasong. Chwng edit kisa phano khaiglak je abono phunuknai. First khe chwng phulnai. Khwnadi. Chwng abono first khe phulwi nok mixture rok tongkhe mixture rok bai phano phuldi. Aswk kosto ta khai tongkhe chwng oro bahai khe aboni process, a process no phunuknani bagwi chwng line to line phunugo. Aboni bagwi first khe phuldi norok bo haino. Aswk moso nangya, aswk moso kwbang rwkhe thokglak belai yokha hwnkhe. Tangwi chwng achar rogo haino moso rok ujun kheno rwo borok. Aboni bagwi chwng oro map sui riya phano ujun khe rwdi moso. Jatei yobo yoksi yoksi teibo twinai jat abo hai khe. Chwng tabuk karai boksaka, hor bo chwngkha, chwng tabuk songnai o karai o norok nai tongdi. Chini borai achar songmani bahai khe song norokno chwng phunuknai. Chwng tabuk thok rwnai. Thok rwkha. Che se pungra kha nukha. Bwswk thok no. Che pungra kha. Obo hwnkhe puila pungmani tangwi hwnkhe thoknai jan khe che khe pungo do. Norok jephuru songphuru aphuru pungnai naidi norok bo. Actually, thok khamchi cherwi tongbaikha. Thoknai hwnkhe puila ono sijago. Chwng thok rwmani pore thok kaham khe charwgranai. Thok kaham khe chamani pore chwng moso rwnai thok chamani pore. Moso chwng je risum bai o somrwi mani abono rwnai. Rwkha. Aboni pore kosom jat o jira no rwna rwkha. Aboni pore kathi bai chwng abono thak kolnai. Mane bebak no saphulnai ta. Bongno mix, English bai khe mix bono saphulnai hinkhe norok bujiya phano mano aboni bagwi mix khlai lainai hinwi bono thak khe chwng hor bai khe muphunai a moso rokno, moso bai kosom haiya khe kalak jira no bono Bangla bai khe norok bo rwi song chaimanai obo hai khe nai tongdi jara rwngya rok. Aboni pore chini o borai no chwng rwnai. Tabuk bahai rok belai kheno motomwi tongkha. Chwng obono thak khe kolnai. Bini pura aroni bwtwi phaiyajak je kwran borai. Wngya horsa chomwi tonmani se aswk norom ya. Tei waisa phuru khe salnwi rok chomwi tonai. Tangwi hwnkhe kisi norom ya. Obono chwng thangmani kolmang, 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 kolmang se olo se peda chanai. Nai tongdi, chwng norokno pura paya samung phunuknai tei chai bo phunuknai bwswk jora. Chwng bono piyang bai khe, obo khe kholobwi rwnai, tangwi khe um khe tongkha khe kaisa noromnai jat. Obo khe chwng tola hor ujun kheno rwnai khamya twi khe. Chwng kholomani khuluk bai mani pore tabuk chwng um wngwi norom kha, hwnkhe chwng tabuk twi rwsinai. Chwng lota thaisa toriya ordek rwnai. Naising bwswk khe phasing kha. Tabuk chwng hor rwsinai tola o kwbang kwbang khe tangwi hwnkha hwnkhe bwtwi rwkha ba. Chwng obo hai khe naisingwi ma tongnai, bwtwi rwbaimani pore chwng je bini abo muya sak Kaham khe bwtwi rok kutukya sak ma naising tongnai kho, kisa kisa bwtwi kutugwi tongkha. Teibo naising ma tongnai kho. Aboni pore o bwtwi kutuk bai kisa ranso jong phuru khe chwng teibo ma kolnai kebengna bagwi. Obo hai khe ma song ta. Naidi horni bagwi kisa mwnak sichi wng tongkha. Naidi motamuti rankha, chwng tabuk o jagao chini rwnai. Tabuk chini rwnai. Chwng jani jani map ujun khe rwnai. Chwng mui rogo som riya diba, yaba khe rwnai ujun khe. Naidi, rong phaikha, rong phainani chengwi tongkha. Obo khe colour twrwk twrwk khe bwtwi ranai, chwng kolmang kolmang ma tongnai. Aphuru wngkha hwnkhe chini oro colour ekdom kwchak khe phainai ta. Kwchak khe phaiphuru wngkha hwnkhe belai kheno no naithoknai, thubo thoknai aphuru khe. Nai tongdi, chwng obo hai kheno teibo phunugwi tongnai. Dongor TV. Ten, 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 bahai wngkha naidi, chini borai achar belai kheno naithokkha. Songbai twi twi wngkha tabuk. Tei bisi kwrwi kha, ang khe chana muchungmani se belai kheno tongthogwi tongkha. Naidi, bwswk thas wng tongkha, thas khe kutugwi tongkha. Obo hai khe hwnkhe tei kisa sa ranani tongkho. Belai kheno naithok. Colour bo ongkhorkha. Chwng o hor jorao mwkhwi, borai mwkhwi achar chanai, borai chanani muchung tongkha, aboni bagwi chwng achar songwi chasinai tini horo. Ma kolo kolmang tongo swrapsa por por hwnkhe tangwi hwnkhe je a bukurogo bwchwlwirogo kwphai tongmani a bahan chwng tikhlaiwi ros chanai. Aboni bagwi kolmang ma tongo. Norok bo bai kheno songwi chai manai. Kintu kosto le tongo se do. Belai kheno kosto tongo. Songbai twi twi wngkha chini tini chwng borai achar songmani. Tei bisi gila kwrwi khe tai 1 minute rok tongkha hwnkhe muntwinai. Muntwi muntwi. Wngkha nai naidi muntwi muntwi. Belai kheno colour naithok wngkha. Naithok wngsukha nai naidi. Wah, thas wngsukha, ang khe chana muchung mar wngsukha. Tini khe teisa ros kheno swprak sinai. Norok bo nai tongdi. Chwng bahai khe cha. Finally chwng songbaikha. Chwng borai mwkhwi songwi tubaikha. Borai achar. Nai naidi, belai kheno naithok. Naithok khe chwng songwi tubuphaikha. Norok bo chai manai, obo khe songwi. Tangwi hwnkhe borai achar belai kheno chanani nango. Belai kheno naithok. Naithok khe colour se belai kheno naithok khe chwng songwi tubukha. Norok bo obo hai kheno song chai manai, je chwng tini songwi phunukmani obo hai kheno belai kheno kothok, belai kheno chwng niji niji nogo songwi chai mano, chwng bazar rogo achar rok pai chana nangya. Bwswk naithok khe songjak. Baya song norok, bahai khe chwng tini achar borai songwi chwng kisa sa tip norokno rwkha, chwng norokno phunukkha, bahai khe borai achar songwi cha, chwng kisa sa norokno tips rwkha ta. Chwng hai khe songwi chao, chwng chini borok rok bo hai khe songwi chao, phaidi hwnkhe kisa sa taste khlai nailaino, bahai wngkha. Belai kheno kothok. Chwng nogo songma rok bo belai kheno teibo thogo, niji niji kothok khe song chai manta. Bayapsong jotono no haino hai hor kaham. Tini ni bagwi aswkno, next video o haino hai malai. Bye bye, tata.